Reorganisation channel clear to zong te che bai vek ule du angam ma a ram ri chung chang kanon soi thei lo wangin clear to te in shet thiam na kanon nge na kan shet cheu angin July li som ni paruk sang ni som ni pakhat thojan ni khan hun rei tak atanga lo in mong to ram ri boina chuan aso san hun lai ber tongin Mizoram Police le Assam Police te chu anin kap ani kha Mizo mi poite thingpho atirangin beng avir ngal zar ani kha nunna chan homa beile tu kan mi huai sen vaireng te khomi le sa te le khoshang shang atanga kal khom kan tlangwal huai sen te kan sarkar le police te zana che bai kan boka chuan kan ti hle chuti rualin heram ri poina awanga har sana tok le liam tuar te kan tor pui tak zet bok ane hetiaram ri boina to play thei lo kan nei le thisin achuak ta hial mai hi poi kan tia inrem na tluan tling nei hi Mizoram mi poi te du thu sam ani Assam le Mizoram ram ri boi chan lian ber kan ram ri nia kan shiat in anglo nuai mai hi ek sang sang wang ani a heng Bengal Eastern Frontiers Northeastern Areas Reorganisation Act te tontoma kan choi don lova description lama mithiam te zia kada a shatiang du chuan kan lo chiar chiang mai don nia tontoma chuan aram ri buai na chan pahni na zok hi abul thuta tangin lorden den kan tum don ani Assam ne na kan inkar buai na hi Assamese native people anti Assam lo masa namte nen nilavin Bengali nen kan buai ani berzo ka India Bengali ho ne na boy ta dai nge kan ni a an mani chu India Assam state thunga lo tam ta ni an ni ti kan thiam ang tok tokin kan chui don ani ole kan then state Assam hi alu ma saber tu te chu homes na man nia anni hi China atanga lo kala Myanmar paltlanga Assam hi lu ata anangai annia an history ngot po chui tham fe a omani mase tuna kan bitum tor ber te chu a homestay hini lawin Bengali zok ani wangin an chanchin kan chui thui lem lawanga tin Assam hi nam sang sang som thum vel omna ania sa khusang sang le mel in anglo fe khom na ani bok tong ringot po chi somnga panga chuang a omani state sang le foreign atanga pemlut an in pol sop nuai awangin tunge Assamese ti zawhna po hi Assam tan chuan boina chaw chuan mai ani na chin po a Bengali tong mang hi zazela somthum borvel an phadai bok ani zawhna tawh thenkhat te po thanem tham tak Assam ram chunga hian an ve bok ani engwang chuan nge Bengali ho nen kan buaya Bengali ho chanchin tlem han chui le zok ila Bengali te hi nam upale themneu lo tak anniya India rama lalram mumal tak aron Indian chho mahajana padas lalram som parok anti te zinga lalram thenkhat kha West Bengal chung hiania map hi cheng takin han en ila lalram som parok zinga chakberle ding chuakta magadha po West Bengal ramle achevela lalram din ani ram thatakani wangin he ram hi lal sang te khan an in chu na sa le bok thina mugal lalram chunga bule bal thar chuak nember an ni bok he wang hian ram chung le ram pon tenen po anin sumdon ton na sa le maya tin sumdon an thiama an taima a na tho an thiame mem boka thil siam na mun le long tok na mun lar tak khovel huwa pa lar pha te po West Bengal a hian a omani tonglamani se Bengali hi Hindi ti lova India rama mangtu tamber nia literature an sang boka tim Indian nam la phwatu po Bengali pachal Rabindranath Tagore ania ani hi India mi te zinga Nobel Peace Prize dong masaber ani nge ani mugal lalram alautluk chiat nu khan Bengal belbik chu nawap te kai shwaina nuaya an indanga sumenua rampona tangin Portugal Dutch East India Company
Danish East India Company, French Company ten he hmuna hian mun an lo khwarhlom to a sumdon hmunatan an it ani atopa Battle of Plassey 1757 le Battle of Buxar 1764 le 1793 a ne tu an ni vangin helai mun hi British thunwaya atlulut ta ni British Royal na hnuaya India ram mun poimo berpol aron ni chawa ma ason na sahle Mughal dynasty hunlai ang thau khan British op na hnuaya po India rama bule bal thar chuak nember anlani te zelani British in an oplai hian Bengal province azaw hle a Assam po kum sangkhat zariat somni parukle sangkhat zariat somthum pahni inkar chhung chu Bengal province hnuaya hian a omthin heti lai atang to hian Bengal ho chu Assama anlu tan to a ole atoi zong in India ram independence swal turo pui tak zinga Bengali mi le sa an ther fur boka kan shiat lar tur bera kan ren chu Subhash Chandra Bose khane base kumsang kha ko somli pasaria India in zalen na a han mu don lai vel khan Hindu le Muslim inkara khizau tak alo pianga India ram chung ni thin Pakistan le Bangladesh chu Muslim sa ko zui tu te omnan ram khat angin India ram independence mani chia ugas ni som pali sangkha ko somli pasari khan zalen na pek ani veta ani Pakistan hi West Pakistan ti ania Bangladesh hi East Pakistan anti thunga chute Pakistan asanga alo am veta chu Bangladesh nen ram khat ni si in anikara India abok zone maya ramro rel na po in atwar le achu mai nilovin anikara politics namle sa ko chungchanga in muthiam launa alo ve bok nen Bangladesh chuan independence an swalta ani Bangladesh in independence aswalai hian India rama Indira Gandhi Prime Minister Bengali te chu India rama RALTLAN aphal saka mi makta duai somthum vel zet chu India ram chunga anrun RALTLAN ta ani heng RALTLAN te hi West Bengal North East India a Assam le Tripura state te hian anin beng bel de vek bok ani British hunlai atangin Bengali te hi Assama anlo lut tran kan ti to kha Bangladesh independence war la ya RALTLAN chanem tok nen aruka tun thlenga ludru nen West Bengal state Tripura le Assam munrok te chuan adol zo to lo ani ber maya an in thla pung chak bok nen ram ruak apiang chu an mutai ta fek mai ani an fingin sumdon an thiama an house ma boka lodisa state lian ber Assam po an control thei ta der mai ani tin Bengali RALTLAN tam tak Tripura lama lut te po kha Tripura lam chuan lo khoi ngamin political advantage tan te lak an lo tum ve boka an be sei lo takin tu na chuan Bengali ho nunga an om de vek to a kong eng kima rammi lo om sa ti a in an chung nung jok ta ani Nori state dangdanga te po Bengali ho hian mun an khwar thok le to bok ani Assam district somthum pathuma district sompanga a Bangladesh atanga lo pemlu te hian Assam lo om sa te hi an tamne to jok ni in an soya ti chuan Mizoram china kan ngai te po an mutai ngoi to a Assam politician ten an chana an vote bank ani ve bok sia an local politician ten politics ham thatna nan manga an lo fui porve chen boka dane dan lawe uk sak lovin aram zau tumin an bula an ramri a state om apiang chu an nor ta sek mayane chemta roda thon thu ang dewin heng ramri buaina chan hi a in lalon chhode duat ani tun chum ramri buaina a Mizoram mi puite kan vani na chu kan politician ten eng party ke ma khelwa ram mangai na tak tak na ya ma anla hi ania Assam chief minister Himanta Biswa chuan ami puite abum kwal vel mai maya ama ham thatnan ami puite nunna athap kan ti thayang Chuvangin mi pui chunga gamble lo khelwa kan ram shroi tu ten ro anrel hi alom am tak setani Assama hian mishing million somthum pali point som pariat an oma chungzinga zazela somthum vel chu Bengali anni Mizoram hian 1.2 million kan oma Sikkim ti lawa India ram state te zinga mishing claim na ber kan ni a
kan vote nei za hi a in thlau ro pui mai si a central sarkar tan po kan poimo nep deuh thin ni in alang tin tho chhuah lama la hian kan tluk lo turu buru na samai si a kan el phak lo ani top mai ma se kan sarkar in chan alaka mi puiten kan zirbok chuan heti zat lek ni chung hian state ngai san omle luberte zinga mi kan ni thei tho ti hi kan ring tlata bengali emo bengali lo te tan po a zatla ka kan than len phot chuan kan ram le kan nam min nam nul mai mai don lovani chutiang awang chuan thliar karil ro putor kati na ani lova kan ram moina le nam ziarang te hi mang thiamila tourist tam tak an lo lu thei nan kan ril ro in hong zau sela human resource development agriculture sericulture le department shanga kong shanga athai anga chakin ma son ila rin omin taima bukila state za omle chai boy mai ngam lo kan ni chau thoi don ani kan sarkar le mi puite malam panzel turin du sakna kan lana voina tharuma min nek sek tu to hi thiamna finna le changkan na mangin kan ne thei ani